Karena yang dibolehkan pergi haji hanya orang mampu. Jadi ko de tulle aja ta stres. Illau doanni ri Puang Allah Ta'ala, "Oh Puang, arenga kasi adising, arenga awatang, arenga kemampuan supaya saya bisa naik haji." Ya, apa tu nakkeda, weh. Ya, iya mani ya kasi ko sekitarna bolaku de ku haji, masih seddi nyawaku maderri ko sare te de ni rampe-rampe ka. Ini Bapak Ibu sekalian, bukan panggilan itu, panggilan manusia yang menjadi sebab kita mulia. Tapi panggilan tertinggi itu panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, kita mau mendapatkan haji karena kita mau mabrur. Jaminannya surga, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan gelar. Biasa apa mappengewatta, Pak? Biasa wangkalinga langsung ya. De lo lao ya ku botting. De aje pele nisseng nundanga. Iya. Kedua na naseng pole Mekka na, na de je gaga haji noki. Naseng ya kapan naseng onde-onde lo Mekka. Tania tu dicedde la sekku bawang mi naseng noki. Ai de lo. Ah, ini berarti akidah rusak. Ya. Itu biasa tau nabalu waramparanna, nappa lao haji, nappa lisu mapparri-parri. Mana ceritanya? Iyanaro ampai makkedae kaidae, "Man istata'a ilaihi sabila." Iyaro yasengnge "Man istata'a ilaihi sabila", paulle murusu ale, paulle to murusu tau salai. Iya. De nawedding alewe ipatuju naipakkarikari keluargai munri. Iya, iyanatu yaseng tullo tana mapaccing, lisu okko tana mapaccing. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma faqihna fid din. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tusukkuru maraja ri siraja kuasanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba pammasena nennia kamasena, natu pada engka hadere ri bola malebbina Puang Allah Ta'ala ri wettue, natu sempajang assara, rigo engkana meloki sappai rio rennunna Puangnge, naweddingi lolongeng pammase, asalamakeng ri lino, asalamakeng ri akhirat matti, insyaallah. Amin. Salawa nennia passalama lao salebbirna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi uswatun hasanah rahmatan lil alamin, minaz-zulumati ilan nur. Tomatoa malebbi engka hadir jamaah salat asar, insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah safari, insyaallah dimuliakan Allah. Alhamdulillah, perjalanan tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Pinrang di hari ini putaran ke-808. Ya, 808. Semenjak berdirinya tim Armada Safari, Pak, ini sudah putaran 808. Sudah 17 tahun kita berjalan dari masjid ke masjid dengan harapan kehadiran kita di sebuah masjid, insya Allah membawa rahmah, silaturahmi, majelis ilmu, dan majelis ibadah. Sehingga insya Allah apa yang kita lakukan semuanya bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapatkan pahala berlipat ganda di sisinya. Terutama sore hari ini adalah Sore puasa ke-18 di bulan suci Ramadan. Berarti cedde meni. Ya, iyana ipau maderri makkeda, dene sedding. Ya, dene sedding. Iya ko tau manyameng pappineddinna, mole wettue, dena sedding. Tapi ko masessai tauwe nole wettue, pasti nasedding. Ni Bapak Ibu sekalian. Ya ko de napikkiriki tau ya anrena puasa, insya Allah de namalupu, de namaliwaseng. Tapi ko engka tau mappuasa natari anre napikkiriki, liwa lampena wettue, masessa tajeng buka puasa. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai appuasangengngi uleng Ramalang, sempajang uleng Ramalang, imanan wahtisaban. Teppe na tonga-tonga sappa riona Puangnge, gufira lahu ma taqaddama min zambik, yaddampengi dosana mappura lalue naseng Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi iyanatu ampai, Pak, upe paga idi yasengnge to mateppe, upe paga idi yasengnge umma selleng, nasaba engka uleng nataro Puangnge ri lebo'na tanaiye, khusus idi umma sellengnge, pallollo dosa. Ya. Jadi, yako sulengi wettu yareng oko Puang Allah Ta'ala, lolongengi addampengenna, na demopa ni lolongeng, kira-kira magero. Ya. Siulengi he. Siesso lagi wettu narekki Puang Allah Ta'ala, ya, wedding ilellung iyaro addampengenna Puangnge, apalagi ko siuleng. Tapi ternyata iyaro siulengnge marommo mupa engka tau de nalolongengngi magai, nasaba nacapai wettue, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbiku engka hadir jamaah salat asar, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iya wettue, tomatoa malebbiku engka hadir, dasarna agamae sederhana. Aga rupa? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Deni bebani siddi rupa tau narekko de nullai. Ya. Jadi iyaro basyaratna yasengnge magama, mulle moga. Iya, mulle moga. Nakkeda de ullei, aga passabarenna de mullei. Nasaba iyatu syaratna kaidae makkedae, "Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Sibiccu-biccu'na deceng mupigau, nawale Puang Allah Ta'ala deceng. Jadi iyaro pale pakkullengngi, Bapak Ibu sekalian, usaha maksimal. Iya. Usaha maksimal. De nakkeda perbuatan maksimal. Ya, Pak, iyatu ko amala'e mele passukku de gato mullei, Bapak Ibu. Iya. Ali karramallahu wajha, siddi to malebbina Puang Allah Ta'ala melalui Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia adalah remaja pertama memeluk ajaran Islam, remaja yang memang mendapatkan sebuah gelar bahwa dialah ahli hikmah, ahli ilmu. Bapak Ibu sekalian, ternyata di saat dia mau uji keikhlasannya beribadah di hadapan Rasulullah, de nullei, Pak. Magi na de nullei? Rigo napodannai Nabitta makkeda, makkeda Nabitta, "Sallu kama raaitumuni usalli," assempajangko pada-pada toya massempajang. Na iyaro sempajangnge, Pak, engka tu biasa bahasana tomatoawe makkeda, tellu temmassarang, dua temmallaiseng. Tabbali'i. Tellu temmassarang, dua temmallaiseng. Kegero tellu temmassarang, de nawedding massarang tellue gau narekko massempajaki. Nomoro siddi kedo-kedo, nomoro dua baca-baca, yang ketiga atau ati. Iya. Paringerrang, Bapak Ibu sekalian. Nah, di saat makkedai Nabi Muhammad, "Assempajako pada-pada toya massempajang," akhirna makkedai Ali karramallahu wajha, "Taru ucoba. Pekko caraku massempajang ri Puang Allah Ta'ala, degaga gangguan lino cedde mua." Ye. Degaga gangguan lino cedde mua. Akhirna nakkeda Nabitta, "Cobani pale." Nakkeda, "Iyako mullei, mulle passukku iyatu sempajammu duang rakaat, de nengka mingerrang urusan lino saliwenna Puang Allah Ta'ala bawang, engka baju dua hadiah nareka, siddi pole Irak, siddi pole Yaman." Ya. Najelaskan makkeda iyaro pole Yaman makanja-kanja kainna, halusu. Iya pole Irak, ya makanja mato tapi makasara-kasara cedde. Nasaba Ali tau bijak menilai, aga napau nakkeda, "Iyako makkeda Nabi Muhammad makanjai berarti napoji ro." De nawedding wala iyaro. Taroni pole Irak wala. Iya, sitengnga-tengngai. Ya. Akhirna nacobani massempajangnge, alhamdulillah. Coba takbiratul ihram sampai rakaat pertama aman, bersih, tidak gangguan. Pas di rakaat kedua, pas melo masyahada, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tappa makkeda atinna, "Caranna iro nangnge ro pole Yaman wala." Ya. Itero, Ali na manessa-nessa sibawa Nabi Muhammad, sibawa siperjuangan, massappo sisattopi, ya, manittunna topa, ternyata de nulle passukku iyaro sempajanna, Pak. Iyanaro nakkeda panritata, iyatu sebenarna nyawana sempajangnge paringerrang. Pekkono acarana, narekko pole pale lesse-lessena paringerrangnge, macca mogo palesui pemeng. Ibarat naseng makkeda ko tu magguru massepeda, yako kiruni calagana, mati tega kiru terru atau macca ko palesui pemeng mallempu. Maderri apa kapang tu massempajang makkoro, irissenni kiru, tapi iruntu nyamenna, patterru bawanni kiru. Makkoro kapang de? Iya. Jadi makkoro penjelasanna, makkeda, jadi makanya tomatoa malebbi keng hadir, makkeda, degaga to mulle padai Nabi Muhammad. Iya. Tapi isuromi makkacoeri salompena. Pekku yaseng akkacoeri purae nappagguruang, akkacoeri purae napigau, akkacoeri ti kedo-kedona iyaro de nappagguruangngi, de to napparentangngi, de to napigau'i, tapi napigau sahaba'e. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, itu yasengnge agama, Pak. Iya pole oke Nabitta, engka napaumi de napigau'i, engka to napigau de napaui, engka to napigau tauwe de napigau'i. Tapi lebe maneng, magai nasaba deceng ri sesena atutungengnge, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu sekalian, iyatu ko agama, de nawedding yukkuru aleta mukkuru i tauwe. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. De nawedding yukkuru aleta, mukkuru i tauwe. Mage nasaba tassiddie tau pada le bebanna. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ri lalenna ajaranna agamata, la ikraha fid din. De nawedding ipassa tauwe yasengnge agama. Iya. Jadi dua kalimat ini menjadi kekuatan, makkeda iyaro agama luar biasa kebijakanna. De'na melo sussaiwi umma'na. Makanya Bapak Ibu sekalian, titai gare. Makkedai kaidae, de'na essa sempajanna tauwe narekko dega syahada'na. To? De'na syahada. Nasaba syahada'e rokonna sempajang. Siddi. Yang kedua, de'na essa akawingenna siddi tau narekko de nabacai syahada'e nappa kawing. Nah, iyako iya dalil me ipake, engka tu mupanrasai. Mupanrasai tu PP. To? Apa makkedai de na essa narekko de mubacai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Termasuk iya mito tama suruga tau bufet bacai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi ko iyaro melo prinsip ipake, Pak, magani to PP. De nattama suruga, de etto nassa kawingenna ko kawingi, de to ga sempajanna. Mako gero. Ternyata, okkoniro najelaskan makkeda de ga beban narekko de nullei. Makanya iya ko tau PP melo ipakawing, de naisuro mabbaca, laikode mi nappa laipakkua nappa ijello iro makkunrai, nakkeda na, ina, purani. Jadi makko matotu ko engka tau dena pepe, tapi isuroi baca syahada icia peccu. Biasa kiruntu tu makkeda, tia peccu. Ipassaga bacai. Iya. Na iya tona makko tau maderri ko mappakawing naruntu tau makko ro, Allah, napanrasai siseng, nasuro pasi makkatennimi. Iya. Cia peccu, ulangi, ulangi. Depa. De nasuro mulangi. Kurisani makkeda dena name peccu, natiringini pusaranni. Apa napalegokangi? Lekebbi bammi makkeda, ikhlas mukko gepu baine ro makkunrai asenna iye, lembo'na iye, nakkeda, iye. Purani. Iya, apa ini termeloki sipakasiri. Ulangi, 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 nah, ciani je peccu. Ya, ko takkal maselani tu tau, tiani tu peccu. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, sempajangi makko to. De gaga sempajang narekko de nabaca te suratul Fatihah. Na de apa ni semangaji? Nah, aga nigokangi. Pekkuno carana nasa sempajanna tau de ni semangaji e. De ni sebaca alhamdu. Sederhana, Pak. Lo ko mabbere jama. Ya, asal ngaja ni ko imam. Kan makko biro, Pak. Lo ko mabbere jama, asal ngaja ni ko imam. Akkacue bawano oko imangnge, Bapak Ibu sekalian. Minimal Allahu Akbar. Tapi mompo pakkutanai, magani ko me massempajang alelena, de nasempa lao masigie, ande apa ga bacana. Maka di situlah toleransi luar biasa. Aga pale, yalai konsep dasarna. Aqimis salata li zikri. Assempajako aringerrako. Sala siddinna makkeda, iya ko de nagaga baca lainna missa saliwenna agama ni, Bapak Ibu sekalian. Iya, Allahu Akbar. Salah satu penjelasan makkeda antara gerakan satu dengan gerakannya syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iya ko de nagaga nana, iya banaro. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Iya. Atau subhanallah. Rokono. Niga je tarima sempajangnge? Puang Allah Ta'ala. Niga pasukui? Puang Allah Ta'ala. Niga maringi appalang? Jadi ko iya mero nisseng tauwe, sukkuruni nassempajammu, sukkuru natakabberemu, nisseng nabbere salammu. Ya apa idi maromo kita mammuka sipata. Irissangi tau makkoro, nakkeda, "Iko makkoro tu mate massempajang, puputtu, pupulinro dega mulolongeng." Maji nengka iko milossolangiwi. Milemmai tauwe beribadah. Iya tona ro jolo. Iya. Tu sukkuru na melo mo mala wajene, tu sukkuru na melo mo takabbere, mangolo wattamui, mangolo kiblatmui. Iya, ini Bapak Ibu, na iya tona maderri tauwe ko mani Allah alena aja melo pattamai suruga tau. Alena to mi pattamai neraka. Natania alena punna. Alena lagi de manassa makkeda tama ko matu suruga. Dega nakua. Ini Bapak Ibu. Tania idi mappattentu tamana suruga tau, iro bawang idi kaidata, narekko engka rita tau mappigau, oh, cocok ni. Oh, kurangi. Oh, salai. Aga pigau? Jellokangi laleng madeceng. Nia tosa idi maderri, mentang-mentang maccai. Napassalai tau. Di apa napattujui? Akhirnya makkedai, "Ko makkuani maja banna pale awas sempajang, Pak, mu maga sia-sia matui." Ya, tidak bisa, Pak. Ya. Serahkan kepada Allah. Ini Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Batena bimbing umat dengan segala contohnya. Maga pero tommo temmamukke sipa'na napaselleng. Narekko kebebasan luar biasa, siddi bawa gonci narengngi. Nakkeda, siddi bawa naseng wilau. Apa de mulle pinra maneng ro sipa makalalengnge. Siddi bawa naseng wilau. Salama sallakko, alempuko. Iya. De nakkeda sempajakko. Makkedami alempuko. Iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Ya, po idi tapero sara. Kome ko tamsala sempajakko. Iya. Nabi Muhammad napasella pammula tauwe, nari sara makkeda, "Yang penting alempuko." Iya, monri nakkeda, "Sempajakko." Iya. Akhirnya Bapak Ibu sekalian, orang menerima agama itu ringan, mudah dan bersemangat. Apa de nare susah. Ya pui di hais. Oppan-oppanna de nakuai neraka. De' nakkua. Ai. Iya. Anu rita mega to makkoko pa magguru agama. Tappa memang caji ulama. To? De' nengka nagguruiwi, de' nengka nassikolaiwi, silalona topa mainga, baca Kurangnge temmajetta, we tappa melo mancaji ulama. Kega buttina? Terru pappasala ulamae, Pak. Bayangkan ko ulamae pasala, Pak. Berarti kalaccai to? Dah? Ikalaccai. Masalahna, mupassalai ulamae, cocok mokko ga iko? Tau ko monro masalahna, Pak. Iya ko mupassalai siddi rupa tau, manessa ga cocok ko? Ko makkeda ko pale de' natarima, pakkutanae, manessa ga tarimamu iko? Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Nah, iyanatu ampe, Pak, okko agama memang kaidah terbesarnya itu mengatakan, "Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahuddin." Tuntutan tertingginya itu adalah ikhlas. Iya, ikhlas. Tidak ada tendensi lain selain mencari ridha Allah. Nah, iya apa na rumadari makkoko pae, tu maggama, tapi iya pa taseddi tu puas ko tu sianggota, iya pa tu puas ko sigolongaki, iya pa tu sianggota ko makanja anunna ko didi. Tidak. Agama itu justru malah kita yang sudah merasa sadar, merasa baik, bagaimana caranya berupaya supaya orang lain juga baik. Iya. Kan makkeda ji agamata, macilakai tauwe. Narekko de' namakanja sisupungenna ri Puang Allah Ta'ala, de' to namakanja sisupungenna pada-padang tau lino. Mega ni tu tau runtu makkoko pae, sadar ladde naseng alena, tapi de' gato napoji. Nabombe mana bali bolana. Apa de' nasalirang? Padahal agamae justru hubungan itu dipakai nasaba sadar ni yaseng ale, makanja ni yaseng ale, macca ni yaseng alewe, ipake ni iyaro supaya makanja ti tauwe nakkacio ku ridi. Ya pu idi maderri, nappai engka isseng cedde, tappa meni pasale tau yang rotang kada ai. Dai ya Allah, apa salabami ko loka sibawa, pa depa wisseng iya. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu agama. Tau-tau malebbi ke engka hadir. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, iyaro sempajangnge kan manessa kaidana, Pak. Iya ko de mulle tettongnge, tudakko. De mulle tudangnge, liuko. Iya. Itu ro bijaksanana, Pak. Karena iya sempajangnge, degaga alasan na de tu massempajang. Tapi maderri apa ro de? Made massempajang, na kada matekko ladde ka. Ya? Made massempajang, masemmengnga. Biasa tu makkoro. Made massempajang, engka tamukku. Ini Bapak Ibu sekalian. Okkomiro monro kaidana Bapak Ibu sekalian. Makkeda iyaro menurut panritata, iyatu sempajangnge tellu nilainna ri lalenna wettue, Pak. Aga nilainna? Nomoro siddi, iyako massempajaki awal waktu, ridha Allah yang kita buru. Iyako tengnga wettu, pammasena Puangnge ilellu. Ko tengnga wettu, Pak. Iyako cappa wettu, addampengenna Puangnge ilellu, Bapak Ibu sekalian. Iyatu isa pokokna itu sebenarna wettue. Jadi ipigau'i sesuai batas kemampuan. Ai de ulle massempajang pammula wettue, magai ega pegala-gali dan seterusnya. Berarti peccui rioe. Toh, satu sisi. Maka isappani pammasena, yalai tengngana sesuai dengan batas kemampuan. Ai namo tengngana maraji to, yalai paccappurenna, addampengenna Puang Allah Ta'ala magai, nasaba tari isappa mopi riona, isappa mi pammasena, na akhirna addampengenna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian iruntu. Jamaah salat asar, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian zakat. Zakat fitrah itu, tomatoa malebbi engka hadir, yaitu standarnya sangi zakat fitrah dibayar di bulan Ramadan. Dibayar di bulan Ramadan. Ketentuan aga? Makkeda iyako engka tau jaji sebelum ibaca katobbae. Ya. Engka anana, engka makkunrai mimmana, jajiang wija-wija sebelum ibaca katobba lepperengnge, maka wajib nawaja sekke'na anakna. Ya. Kiro? Narekko engka tau mate sesudah masuk Ramadan. Contoh, Pemerintah sudah umumkan bahwa ini malam sudah 1 Ramadan, sudah sholat Isya, masuk Ramadan. Pas pura umumkan makkeda sudah masuk Ramadan, namate, wajib juga dibayarkan zakatnya. Magai nadapi uleng Ramalang, Bapak Ibu sekalian. Itu tomatoa malebbi engka hadir. Itu kaidah yang harus siaggurui supaya apa yang kita lakukan semuanya bernilai ibadah. Cuma hati-hatiki nasaba ketentuannya makkedae. Ingat ini, iyatu sakka fitra di bulan Ramadan. Nengka apa idi masahoro yola kega. Iya pernah tu sibuk lo makkemaja sekke wenni alleppereppi. Meka jolo makkutana, iyaro wenni allepperengngi Ramadan mupi ga? Iyaro iya lo mi pagguruangngi tauwe. Malam Ramadan sudah bukan Ramadan. Malam Lebaran sudah bukan Ramadan, Pak. Sudah 1 Syawal. Iyana purana bang mangaribie. Laba itu Ramalang. Hah? Engka mo makkuaro. Iyana rampe waccaramang. Iya. Walaupun ada pendapat, ada kaidah didapatkan bahwa batas bayar zakat itu adalah sesudah khatib naik mimbar. Itu toleransi, Pak. Itu batas toleransi. Tapi iya ko ipake hukum mutlaknya dibayar di bulan Ramadan. Supaya apa? Zakat yang kita keluarkan bermanfaat kepada orang yang tidak mampu. Itu satu. Ya. Apa iya ko imang natorokangi, tulle moro kira-kira matoroi. Hah? Deni yabbagiang madosaki, yabbagiangngi. Iya mitu ampai iwaja mariolo supaya aga iyaro kasi tau degaga nakkemaja sekke, engka napake makkemaja sekke. Nah, itu Bapak Ibu sekalian, itu. Pada miro kan make gato Pak, iya betul nagarusu makkemalang massumbangnge ko esso allepperengngi. Padahal appalangnge malleppi-leppi uleng Ramadan. Tania leppereng, Pak. Dega nakua. Na iyanatu maderri patengngar kita malleppe. Apa nappa tamamana to matena. Namelo maneng apa ibaca. Bayangkan iya, Pak. Iya. Biasa naruntu masigi wonri malleppe, Pak. Idul Fitri, Idul Adha. Makkua tanrena kertasae. Iya. Nattama memang to 70 juta. Esso alleppereng bawang, Pak. Ai, tette ruani je, depa tu massempajang, nanappai sitengnga. Makkagorang mani te nakkadai ajumapa baca itu, ais. Tette ruani depa tu malleppe. Nasa depa je bajangnge. Nakkada iya ko itu anu, nakkada tette 10 pi nappa ki malleppe. Ini Bapak Ibu sekalian, terpaksa natutup napa? Itu Bapak Ibu. Padahal meloki lolongang appalang maserro lebbi. Pada mi itu, Pak, harus diluruskan. Pak, mega to makkada, mulianya bulan Ramadan, Lailatul Qadar. Umumnya itu, khususnya Lailatul Qadar turun di malam ganjil. Akhirnya iya apa namanya massumbang ko wenni ganjil i. Iya to apa namanya matong-matong massempajang ko malam ganjil i, terutama akhir Ramadan. Iya, tapi meka makkutana. Iyaro ko ramalangi, Bu, Pak? Kan makkeda masyhurnya Lailatul Qadar turun di akhir Ramadan. Iyaro ko malam akhir-akhir Ramadan, tambah mega sa na bere jamaah na masigi atau tambah kurang? Oh, berarti cedde meni to melolong Lailatul Qadar de. Niga marepe lenya ko akhir Ramadan? Ya, artinya, mohon maaf, Lailatul Qadar itu turun di bulan Ramadan. Cuma umumnya dijelaskan akhir Ramadan, malam-malam ganjil. Tapi tidak ada yang pastikan. Tidak ada yang pastikan. Yang namanya kalimatnya umum, berarti ada kata khusus. Bisa saja turun di malam genap. Yang jelas turun di malam Ramadan. Makanya jangan sia-siakan bulan Ramadan. Siuleng mi je, na 11 ki siddi uleng bebas. Ya, ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Kemudian puasa juga demikian, Pak. Jadi artinya ya berat memang, yaitu puasa ko de' natu biasa, stres memang to tau, Pak. Apalagi ko engka tau makkeda, "Masessaka ko de' winung kopi ko elei." Ya. Tabbekka tellu apo pasiasso. Ya. Pappilo'i makkoto. Ai, sessa paje nasa ku pura kamanre na de' wattole. Ai, masessa to. Ya, ko iyaro tapikkiri kita puasa masessa memang ki. Padahal sandaran kita, kita berpuasa hanya karena Allah. Tujuannya apa? Mencari ridhanya, mencari ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, Pak, haji. Ya. Aja ji tamelo lo Mekka ko de' tullei. Kamakomiro syara'na, Pak. Karena yang dibolehkan pergi haji hanya orang mampu. Jadi ko de' tulle aja ta stres. Illo dobanne ri Puang Allah Ta'ala, "Oh Puang, arenga kasi adising, arenga awatang, arenga kemampuan supaya saya bisa naik haji." Ya, apa tu nakkeda, weh. Ya, iya mani ya kasi ko sekitarna bolaku de' ku haji, masih seddi nyawaku maderri ko sare te de' ni rampe-rampe ka. Ini Bapak Ibu sekalian, bukan panggilan itu, panggilan manusia yang menjadi sebab kita mulia. Tapi panggilan tertinggi itu panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, kita mau mendapatkan haji karena kita mau mabrur. Jaminannya surga, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan gelar. Biasa apa mappengiwatta, Pak? Biasa wangkalinga langsung ya. De' lo lao ya ku botting. De' aje pele nissanga nundanga. Iya. Kedua na naseng pole Mekka na, na de' je gaga haji noki. Naseng ya kapan naseng onde-onde lo Mekka. Tania tu dicedde la sekku bawang mi naseng noki. Ai de' lo lao. Ah, ini berarti akidah rusak. Ya. Katu biasa tau nabalu waramparanna, nappa lao haji, nappa lisu mapparri-parri. Mana ceritanya? Iyanaro ampai makkedae kaidae, "Man istata'a ilaihi sabila." Iyaro yasengnge "Man istata'a ilaihi sabila", paulle murusu ale, paulle to murusu tau salai. Iya. De' nawedding alewe ipatuju naipakkarikari keluargai munri. Iya, iyanatu yaseng tullo tana mapaccing, lisu okko tana mapaccing. Menre tana mapaccingnge, lisu lao ko tana mapaccingnge, apa pura maneng nabalu gara-gara haji. Tidak, Pak. Ini Bapak Ibu sekalian, kita pergi tanah suci itu harapan sesudah kita berhaji kita sudah tenang beribadah. Ya. Kita dapatkan kemuliaan luar biasa Bapak Ibu sekalian. Nasaba haji tania penghargaan manusia diburu, tapi penghargaan Tuhan yang namanya mabrur. Itu Bapak Ibu sekalian. Apa ko iya miro ipassani ale, berarti bukan istita'ah namanya. Bukan man istata'a, apa ipassani. Ini Bapak Ibu. Nah, kada apa nasa de apa je Pak nasa wae maki talak deke je antri. Menre apa sa? Ai di mani siatoro Pak dene habis sepakat tak makkoni tu. Intinya Bapak Ibu sekalian, jangan memaksakan diri karena agama tidak menginginkan kita tersiksa karena ibadah. Tapi Allah menginginkan kita menjalankan sesuatu karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Mega tu tau, Pak, dapat kemuliaan itu padahal dia napigau'i riasengnge perintah. Salah seddinna kaidana, Pak. Engka tau, engka ulama mallaleng mabela, melo lao Mekkah. Apa itu kan ulama riolo kan dega kendaraan, Pak. Ya, kadang ada unta, kadang ada, tapi tidak sampai di posisi itu. Nah, dalam perjalanan, naruntu siddi tau, Pak, ai, napodangi makkeda de nawedding manre tu gagai. Apa magai? Bangkai nanasu. Nakkeda iyaro lapong makkunrai, iya ko idi de nawedding tanre, mage nasaba tau mampuki, iya de gaga. Iya ko de wanre iye, masessai anakku. Iya. Nasumagai, dua tellu anakku, degaga passappaku, degaga maka. Jadi, halala wanre gagai. Ya, akhirnya iya lapong tauwe, lapong ulama iya melo lao Mekah, dan batalkangi lao Mekah, narengngi ro bokongnge, ya, narengngi ro bokongnge tauwe, tau kasiasie. Nah, walhasil de nalettu Mekah nalisu lao kamponna. Sininna tau pole Mekah, makkeda maneng Pak Haji. Nakkeda, "De, tenniaka Haji, de upole Mekah." Nakkeda, "De, poleki Mekah." Nanedi naseng murusuka naseng okko Mekah. Ni coba, puraka naseng tabantu makko, puraka tabantu makko, ah, salah kita mukutu kapang. Nakkeda na de je na ya lettu, nagangkanna maliku lisu. Nakkeda, "De, pole toki ha." Coba nih, Pak. Jadi yang namanya kemuliaan itu kita tidak tahu, itulah dijanji Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Saya rasa demikian, Pak. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ada manfaatnya. Panitia masjid, pegawai syara, Pak Imam, mohon maaf kalau ada yang salah dalam proses ini. Semoga Allah meridai kita semua. Yang kedua, para jamaah, ko de tu galangata, pada loki boleh buka puasa matu, ya, mangaribi. Ko boleh, cappani ri Jabulu, perbatasan. Itu Bapak Ibu sekalian. Tanpa kecuali, Pak. Jadi kuharap manaki pada lao. Ya, supaya kita silaturahmi. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya rasa demikian, Pak. Insya Allah, mudah-mudahan nanti di rumah kita silaturahmi kembali. Saya akhiri, Allahumma arhamna bil Quran, Allahumma adkhilna jannah bi syafaatil Quran, Allahumma adkhilna jannah bi syafaat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana taqabbal minna siyamana wa salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhashyana wa tadarru'ana wa ta'abbudana wa tammim taksirana ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma adkhilna jannah ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.